rituko na buigo mwiroro rituko lya Jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda imeyandizi TV. Omurubuli okubwatia nigo kurigirariwa nebigori byonsi. Nainde tigambo ba Kenya sai ayo nyorere chingaki chichingia egere tuchikorisanga ringane liga abekira sobogima bwane gato kuyarigania tuchikungani nki agochigokwana gocha samagi maito wetera seringaneri nainde gato gochaka lituko tiato sabe singencho yo kuyarigania tata biamono kiageraye kwabiro mwegenwa no morendio ito gocha samagi maito kiagera obotuko obwaetire dato monena sabange nigo bwararekana ko bobutuko bokong nigo bwararekana ko bobutuko bwemechando amonekerero kurende tata gwetera sobwanchani bwao watwanchere nainde tonyare kolira litukeri lilibono ngo chitore kolisanga lingana lyao twasabiringa onyare gotosisenia nainde tato twamaya buna gwanchiraye aserieta lya Yesu twasabire na kwegena amina lingana lyelitukeriga korwa segetabu gya Jeremia ayemo tosomenye koika kianda Jeremia eyemo tosomenye koika kianda nige gukwana iga lingana lyo monene ligacha asende ligantebia ekero konya ntara gotunga asenda ya nyoko na komanyete na ekero konya utara iborwa na gwatananete nigo na gwatananete na kogochena obe omubani webisaku tigana inde inmoba Kenya sai oyo nyoreire chingaki chiga agere na inde tolisanga lingane liga era tuchikounga naraliayo monena torobereirie gwetera siringaneri marikaya twasomire liga gokwananga lingana lyo monene ligacha ase Jeremia likomotebia ngakonya ntara gotunga senda ya nyoko na kumanyete Jeremia nigarengo mwana moke omwana kero kende bwemia kemeke urweta se nyombe nke tamanyekaneti kurwa segesa kwegeke kero kende getabwati bwa nguru chinde chonse kurenda marika machenu nigago kwananga Nyasaye kaligereria kurwa igoro aligereria aroro bwegenwa bwo mwana oyo kuruku Jeremia akanyara gotoma omusomo maraikoye amarika machenu nigago kwananga agacha akaretera Jeremia lingane liga okomotebia nga ndakomanyete nga nyuma otaratungwa asenda ya mamumino Nyasaye gakomotebia nga aye Jeremia nabe kunyarekana ngororekana omoke nabe kunyarekana nga ororekana nga tubwati okwenyara ostubwati nguru lakini nagochorire unyare gokora emirimo yane natari ero nagochora nigo nagochorete nonyekero ntarabeke insoboroso nonyekero kende otaraso asenda ya mamomino nigo nagochorete nainde nkawatanana asengencho emirimo yane marika machenu nigago kwananga Nyasao monyene nero komukwanira Jeremia lingana igago kwananga lingana lyo monene ligacha asende ligantebia nga Nyasaye kago kiwa amona Jeremia akanyara gocha sare egera nyare kumutebia aliaga netie achigokora ekero Nyasaye ara nyare kogokiwa monaye marika machenu gagukwananga takugotiga goika arosie nchera yoko goikera nabo iganyare kumirana amono kugani kwao amarika ya twasomire gagukwananga ekero Nyasaye agokigwa mona Jeremia Nyasaye tachie tugokira yaya ekagera kanyara gotirimboka agachana mangana maya gochase Jeremia okomotebia iga ngekero konyantara gotunga asinda ya nyoko na kumanyete diogieri to kunyara koliwa mangana ya to kunyara koyaigwa kurwa somo nene onye turarekana kobo omwegweri nando mwegenwa gochia somo nene abantu baranyare koigweri ogiria Nyasaye mbaria kero kende chinchera chiabo chire chingiya
chitaichiria muno bukorekanu muntu tayora nyare koigwerio giria nyasaye buneri Jeremia igwete onyekero kinde taranyara komogoki nyasaye abantu abange nkomokorera baro monene lakini chinchera chiabo tichiri komogoki nyasaye amangana bagukwana nebire bagokora nyasaye tari kwenyorero bonene egeranga tiba kunyara koigwerio giria nyasaye ekera nyasaye ta kunyara gukwana amo n'abantu bakomokorera asubo tantanu abantu bakomokorera asubo mwenu abantu bakomokorera se esugu amo neri betu abantu baitira amo negesirani baitira amo nendamu nyasaye ta kunyara gukwana amo n'abantu aba nyasaye niga gukwana mo n'omuntu oyorokorekana chinchira chiaye nechingiya nyasaye nigara nyare gwitubora na inda nyare kumworo kyubo bisibwaye ekiagero muntu yarorekanire ko mumwegenu no nyama ine toko mukorera nyasaye ngenje abasumba abange tibajya begenwa gucyase imirimo ya nyasaye abandi bakomokorera monene korengana bunorokerere tigwe sukuru yaya okomokorera gwaito monene tikori korwa korengana matu orokerere tigwe akero turanyare kumwanchero monene aso asama gimaitu mbu ya kworokereriwa lakini na indi mbu ya kwariba go moiko nyasaye okore mirima sobo gimabwao kworokereriwa tali bobe lakini aso kworokereriwa kwao na asobo manyibwao tiga mutwaro moiko nyasaye tiga nyasaye nyare go kworokereria ngana eyinere go kogera nyasaye anyare gukwana muno bugima bwao nyasaye tari tago kwana muno muntu kero kindi oyo tararekana gukora korengana no gwanje kwa nyasaye banta bangi berukira marieta mbali mbali bandi berukira babasta bandi barikira ba injilisti bandi berukira ba bishop bandi berukira bareba bantu berukira marieta manene berukira marieta y'abateri marieta manene lakini amakorabo tari kogenda amone rieta lyakorukwa erieta korukwa rigokwana mangana mao na yara gokora nigara mangana mao amarika ya macheri gokwana ringana ryo monene ligacha sende ligantebya nikinyasara nyare kogotebya onye chigira cha onjiri chindonge mirimo kiya nyasaura nyare gokoranye gotantaine toganetie komuyanira nyasaye nyasaye nigagukwana muna abantu chinchera cyabo kire chindonge na inde babwate togochika kwa nyasaye abantu barange amono monene igonta gite kogotebyanga to kunyara kobare kurwase nyasaye nyasamanye gukwana muno bugima bwa anyasamanye kero kinde kokora chinchera cyabo yaya nyasaye gagukwana muna abantu baranga mona baramere nabera rorekane nchirende yo superior anyare kororekana nabera tukuru mwana moke nabera tukuru se myaka ya gatigo se myaka megotu nyasaye tachore tie kegoria gukwanira nyasaye niga gukwanira muntu ndebwensi oyorange nere na indu yo otagete korigia ekene kiaye omuntu otagete komutunyana asoboronge oinere nyasaye gukwanira nyasaye tari aseke goria geke guseke goria kenene nyasaye inyasa okere kegori nekero turanyare kogenda asare totegerere kurwa asare tuigwe munago totebya na liliuka aranyare gukwana mona magimaicho amarika machenu gukwana nyasaye ka kwana mona Jeremia obukima bwa Jeremia muchiti gotigara buna bole igonge kero nyasaye aranyare gukwana mona obukima bwao konta giteko gotebya mosani onye nemechando kwa bwate onye nubolemeru bware ngasore onye namarwa irare ngasore nyasaye nigakunyara kuyarusia roro igonga muntu teyo nyasara nyare gukwanira na indobo kimabwaye butigare bunabore nyasaye kuikache nchubu kimabwa muntu yo igonga onye koganiti nyasaye nchubu kimabwao tegerera oigwenga nikinyasa tagetego kwana hocha sobo kimabwao na inde tata igago kwana goetera seri ngana lyaye buna nyasa ntumira seri tukeri oyo nyasa ogo kwana goetera somo somboye
ng'ambu ya kurigereria chinchera chiao nenchera okomokorera ekiagera ngwetera ase enchera eye nyasaye agochigokwana amo n'obogima bwao amarika macheru gagokwana ng'a ekero nyasaye akwana na Jeremia akamotebia ng'ana akomanyete yumotaratungwa asinda ya nyoko nakomanyete igonga omonto okomanyete buya nyasaye mwanya bantu tayo okomanyete buya mwanya bantu igo bagokorra gochiao abandi bakagera bakomanyete abandi bakobwekania lakini tagite kogotebiga nyasaye nere bweko okomanyete igamanyete obogima bwao bwa isiko n'obogima bwao bwa ime amarika machenu gagokwananga onyo omonto nare tuganeti tokorere oyo tomanyete buya inyasaye igakomotebia Jeremia ng'a nakomanyete yumotaratongwa asinda ya mamomino igonga nyasaye togokorera inyasaye otomanyete buya abantu nabo baragokagere abantu nabo barakobwekani lakini ntagete kogotebiega ayare bagokwana gochasa obogima bwao nabarabeta abamaronge nabarabeta ayekene kanie kene korwase nyasaye kanie nyasaye kwana mo n'obogima bwao amarika machenu gagokwana ng'a nyasaye gagokwana mo naitwe ekiagera tumanyete buya nyasaye namanyete ekiore mugaso gose botuko abantu bari bandi bakweboyia ekienie kyao koboirete babwate ekienie kyao kere mugaso babwate ekienie kyao botuko igare sese yorosana mugaso igare ngondi lakini ngatiura koromanya abantaba ngatiura manyo koromanya goseye nesese goseye ngondi igogo chitebia chonsi ibere chikoge nogo chakumanyira ngeye ngondi gosene sese amarika macheru gagokwananga haiga no mwanya bantu atamanyereti mwanya bantu mwabo ekiara mwanya bantu mubaso gabwate kienie kyao botuko gabwate kienie kyao omonto yo makanga binga pasita nigo nakumia omonto nare abantu mbare bacha kongibera asumo chione ngarakini go kurigereria buya korwese tirisa buya iga nkarora ngo omonto narora nori manyete ori nainde togokwana ninera buya ori tokogomba ninera buya agantebi nganga kansa ngagireka ngani kige kogera omonto oyo le mugaso tokorekana nganto manya ine buya nainda kongonjokera kaboirete igonta gite kogotebia nga obwanchani bwa mwanya bantu nabera atoke ibole mugaso rioka lakini botuko nigarengereti binte byao maminche yobogima bwao aiga no nyasaye agoikirana liringana lyaye igagokwana nga nakomanyete yumotaratongwa asinda ya mamomino nyasaye nakomanyete buya amarika macheru gagokwana nga asenge ncha komanyete ekagera gagokwana aseringana ringa akawatanana asenge ncho yemeremo yaye igagokwana nga ringana lyo monene ligacha asende ligantebia ekero konyantara gotunga asende ya nyoko nakomanyete nekero konyutara iborwa nawatananete nga nyasaye gakomanyete yumotara so asenda ya mamomino iboru naende kagwachi go so asenda ya mamomino kwa iborwa nyasaye bado nikawatananete naenda akagochora asenge nchimirimo yaye igonta gete kogotebia nga omoroberio nyasaye gocha sama gimaitu no moroberi bwa komokorera ogwancha kwa nyasaye gocha sama gimaitu no gwa komokorera mwanya bantu tayo tongire oro muntu bosa nyasaye gakogotonga niga manyete nga gagotonga omuntu bwengenjo ogochikomokorera igonga muntu tayo nyasaye atonge toro muntu bosa yaya imwanya bantu bagokorora ngaye no muntu bosa lakini nyasaye niga korochenga goro muntu bwengenjo ekiagere kegunkira begita sobogima bwao oise komo Yesu ribaga ngochiare kogotumia ngochiare gokomanyekania amon asensengima igonga nyasaye ngochiare gokomanyekania na inda nyare kogokorera maya ekero ryukura nyare komo ribaga sobogima bwao
Omuntu bweka otatuganiretia maya na indi utagete gutantania chinchire chito anyare guchirusia sobonene bwa Nyasaye ishetani ikiagera ntura ntori aba shetani ta gotongete aye gotongira mona Nyasaye aye goro mubweka no Nyasaye na Nyasaye igakugutunga nga uche komokorera nga gwetira so komokorera kwao anyare kwenyorera bonene na kiyari ingi buya omwa Yesu ri bagasubugima bwao yisanyare kwenyorera bonene gwetira asajya guchigokora subugima bwao na sikyo kunya kumwimukerera shetani igoro gwetira asajya rogokora na siki shetani akunya kwenyorera bonene gwetira asajya rogokora na aye tulio yo shetani onye ndiri kware ngo yo shetani onye ndiri kwatunge tuye mona shetani angarorio mbuya ikiagera eyunere gasie yemo yabo shetani nenda gutungire tokore lakini ntwe totongiria mona shetani ntuntori aba shetani kurinde shetani nigatagete gututumia bobe agere tunyare goikerania emirimo yaye na indi gontage tumanye nga shetani ere nigaga chiro morero na siki otagete gochikoya mona shetani ekia shetani nkunya kurigiara abantu gochikoya mona barabu tatagete gochikoyibweka tatagete yachi gochandika bweka na siki okomwa shetani ribaga subugima bwao na siki otagete shetani anya kogotumia kuja gochanda abantu bandi kunya gokora yata gwenerete yaya mwa Yesu ribaga subugima bwao nero gukwananga na komanyete nyuma otaratongwa otaraswa senda ya mamu binu na indi gukwaimorwa akanyara kogochora akawatanana akawaka maguta asengenchiwe mirimo yaye omongi noria mono mugakori no musauri naye Nyasaye antomeire nkwanira aseri tukeriga Nyasaye na wanjete nande nagane tunyare komokorera tagwanja shetani koikeranie miroberi yaye gocha sobugima bwao na siki okomwa shetani ribaga sobugima bwao na siki utagete shetani anya kogotumia asingenchiwe kunyago chanda abantu bandi yaya amarikaya tuasoma nigago kwananga ere na kumanyete nonye nekera tara gutunga asinda ya nyoko ose ya mamu mino ere na kumanyete na ekero konya utaiborwa na agwatananete nigo agwatananete na kogochena obe omubani webisako igonga Nyasaye naganetie anyare gukomanyekania to komanyekana onye Yesu taranyora ribaga subugima bwao abantu mbari bagutumia kibese kinyingi sana asengiye kwemanyekania na gwendera senchereye okwemanyekani kwabo ngoriko ira matuko mange asenga kienke na indobo soku bwanyara kubabwata lakini ekero turanyare gochicha somo nene tomote Yesaire ribaga samagi maito Nyasaye ngo cyare gutumanyekania na inde gwetera aseringana lyaye ere ngo cyare kogokora unyare ko bomuntu bwebisako Nyasaye naganitie nyare gukugariya Nyasaye naganitie nyare guserio byasara byao asese ni umojio lakini naganitie litangani unyare ko mwali baga tako motebyo monene ngakero kene ngwa chete school kero kene goro mutaka tuli kwenyaro yaya igago teba ngere na komanyete na manyete obogimo gendete gwetera na manyete buno chaire na manyete buno koramwa na manyete buno gwasareri gwerie tase kenyoro na manyete enyombo iboire ne kenyoro oiboire na manyete iso na nyoko ningo na manyete no ena serie tariao nege kogera ntomire nyare kogotebya ngaki ere Nyasaye oyo komanyete na aganetio bogima bwao na aganetya nyare kogotumia moiraniro monene nere boigo na nyare gokoiranira na inda nyare gokwamaya itabiro kurangerigwa kwa Nyasaye mokorere Nyasaye sengichinga kichugwenerete onye Nyasaye obekire kegwa sobogima bwao ekegwa gyo kurandiringana lyaye ekegwa gyo gotenda mone mirimo yaye ekegwa kyo gotera lintagete nyare gosaba monaye kongo ikomo elio bwiringaniriga tia tusabe tata twakobakire na inde twakoira banene bia mona na inda senge nchogwa to kwanire kwetera seringaneri ngaye ngwa tumanyete
nganyuma tutarasoa se chinda cia bamama waitu boigo naende tunyare koiborwa ayengwa tumanyete buya ugatochora ugatwatwatanana ugatwaka maguta asenge nchemeremo yawo tata nasabeire bonsi abanyarire koritegera ringaneri ando nsipia se barabe onyare ko basenia senyo munginoria mugakori no musauria nyare ko batunyana ko bago chakarituko aye no manyeta magani yabo no manyete ngana ari baganetia se ritukeriga nasabire ngomonene ko bago soka go chakarituko onyare ko baamaya na inde tato monene obaikeranerie okuganigwe chinkoro chiabo bia mona senge nyasaye ayogo chigoto sisenia nabe gwatogo chakarituko tato monene kabamo na intwe aserieta ya Yesu twasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba ya yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tigo monene anya na inde bogo anyare ko baamaya kora atake go ikase kanisa nigotogo sasima se kanisa ko Ambassadors for Christ Church aiganya koe nchere kogenda iranda chimita 500 chuka kurwa se para yeramu ninchoto sasima sobwamu abange bachire nyasao basuboire nyasao bagweniri nande bwo nyare ko bakorera maya sesenigwa tiga nyasaba eri tukorigia shalom. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi obachenu ni goboro bw'engencho muno asubugima bwawo kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kibara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amarwiri ao umirana